tolotsy ny radio film Gosoamena Benoni io Tantara indray miseho izay nampitondroana ny lohateny hoe Tokatranoko Fizarana faharoa sady farany. Izany tantara izany dia nalana tamin'ny tsanganasany SJT ka ireto aby mpamelona ny tantara: Clémence, Bona, Efrazie, Santatra, Haingo, Julien, Gérald, Brooklyn, Doris. Nandray feo sy nanantotosa SJT. Nolo mika la hitako amin'ny sorakiny igny la varimbareka avao itoy. Tsy nisy tohiny koa moa resaky nay ny maraindray igny ka ino marina moa toy problème mahazo azy toy. Falifaly tampoka avao itoy. Fa herignandro zay tsy mbo nahatsikaratsy raha hafa aloha zaho e. Fa gny raha tsapako e tsy azo jery aby ny telefoniny, tsy apetrapetraky ny koa. Vasa misy ino? Lafa misy mikaiky azy regny ndray roay la malakilaky baka agny hangalaka azy. Chérie, tsumba misy crédit kelikely aminao hikehako anenjay fa manimany azy aho zao. Misy kelikely zay ao fino kalany aby mole. Aloha zahay amintsika mba hihisahisan zeto eto. Aike telefoninao igny? Jereo ambony seza eo tia. Ino aby kaiky tsy voaramby ato reto. Maro toy. Aleo hararaoto keto gny hagnenteko azy. Misy message aby gnato. Ngao hamakiako raiky avao vasa mba ino gny agnatiny ato. Malahelo be anao ao chérie. Fa mba tsy nandalo amin'iny toy koa la many anao aho. Aky, hery nandefa nytoy. Malala agnatin'ny répertoire nytoy ato. Malala ia. La malala tokoa toy va? La tena malala sa malala hafa? Ngao fa apetrako raha toy ka. Tsy mandramy telefony koa le neny. Fa misy appel manke maro ny telefoninao toy. Tsony mba raha important aminao zao fa mba jereo tse. Ao koa hoy jereko. Njaraha igny koa ny mikaiky toy. Andeha hoagny tselatsela ao fa mikaiky ahy. Aleo zahay mianako koa mba hiaraka aminao. Sady mba tahagnenty ny dadiny koa toko tsika eo. Ka zaho ni tsara handay tobily. Tsara hela le aho valiko. Mbeno ito avao fa himbohipoly eo neniko bela zao toy tsara fa misy olo takaloko anao toko tia gnagny. Eka male. Ka miegny lang mo iha. La rosy le mika.
Zaho koa moa fa tsy nitabataba satria laha zao ro nitabataba hoe manjary hiteraky hialy koa zahay. Sady fa haiko koa fa matoy mbo magnavony an'izao agnamiko mbo ao gny fitiavany ahy. Miamby gny fahatsapan-tenany avao aloha hatreto e. Ody gnato e. Ody e. Kay Julia, mandrosy le e. Zay koa ty e vo hitahita. Na zay vo nandalo aminay etoy. Nahoa le fi e. Mbo nisy rana nahiranakay zay tia. Ka nanahoa iha malomaloky toy. Tsisy ino le i. Petrapetraia mandroso. Ka mihafahafa io le Julia. Iha toy niha manjamanja avao. Tsy maintsy mba mihetsiketsiky tia fi. Mba fa afaky ny fijalia igny te de mba manao metimety amizay. De zay koa zao mba afaky mamangy anareo toy. Ko anao tia, mba nagnaia moa tia valinao igny zay. Fa tsy mba fa lahady koa le gn'androany va? Eka le. Lahady le gn'androany fe rosoagny. Nandeha amineniny agny hoe. Fa afaky fijalia manao koa moa iha toy. Nisa raha ko agny te lelay tsy manjary igny. Fa herignandro zahay zay de zay te zao vo mba libra soa. Zao va? Ka nagnay te zao gn'anakinao igny? Napetrako agnaminy agny fa tsy vitako tia. Nao tia Julia. La milamy zao gnisainao mi raha manao nizao? Fa nagnino tia? Gn'anaky ny moa igny. Tena tsy vitako tia fika. Mahasaky raha koa lehaka. Zazambo maliniky 3 tao igny tela sakinao hagnengazy amin'ny renikeliny agny? Fa iha tia fi misy problème volo e na tsy hagnambara agnamiko. Sa diso zaho? Eka le. Ny problème moa tsy hisy fino. Ny ova tia Mikael Julia. Tena mampirafy ay mihintsy vasa. Aya koa tia. Fa nanakory. Ody gnato e. Ao heky te hagninteko an'izao fa misy olo agny zao. Ndehana tia. Nahoa le doda. Mandroso. Nahoa le iha. Konao koa. Mbo tsy avao le hiny va? Iha toy mba raha raty vinta. Loso betibetiky teo i. Ao le mipetrapetraha iha. Nahoa le mademoiselle. Salama toko. I ro doda Julia. Julia io moa namako doda. Doda toy Julia la namanay mivaly. Tonga soa aminay ato le nareo. Tonga soa le ka mihafahafa. Eka, valy mahafantatsy le. Zaho koa le manahaky an'izay e. Konao koa. Nagnay amin'andro lahady toy le Mikaely. Zaho mba nanantena hoe ahita an'le hiny komby tsy ato i. Roso amineniny agny zao hoe fa tsy haiko. Ka iha ty moa tsy nikaiky azy va? La niantso azy ao fony le hiny tsy mandray antsoko mihitsy. De nihevitsy ao toko raha hoe ato avao ikay tsy ato. Fie, zaho tia handeha heky fa tapako moa resaky tsika igny fa amin'ny magnaraky koa le zaho mandalo e. Keho avao le zao lafa misy raha ilanao ahy. Fa handeha sahady le iha Julia? Nao. Tonga de nandeha ila niavy ao. Ohatriny raha fieveakory nampandeha azy. Nao ko zaho toy mampavozo va? Ere. Aya koa le. Somary mekimeky avao le zaho fa veloma le nareo. Misaotra betsaky le Julia amin'ny mba nitsangatsangananao aminay toy. Magnaraky koa le. Ko ia koa tia fi zaza somary tao soasoa. Ngaly tao metimety amako. Zaza zegny. Ko igny ahy mipetraky. Ny tragnony aloha tsy hitako fa namako le igny. Tena mifagnenta aloha nareo roe. Igny taoko namako gnazy nambarako anao igny hoe misy problème manahaky anao koa. Fa nisaraka ande rao mivaly. Ome tegna ndre bagna marina avao te zao. Alefa ao tia. Lefa aso agny. Somary mba karakara hoay fa mety amiko. Eka. Tsy aleo nareo roe ro miresaky. Lafa malalaky iha volagninao ao soa kehiko magnatoy de antragno aty nareo mifanao fotoa. Sa manao koa asanao? Tena mety tia zay. De metimety ombiaka nefa. Aleo ho volagniko avao e lafa i vonina. Kehiko avao le iha. Ino aloha ro atao anao? Labera zao ro misy ao sady maninty soa iaho zay. Ak tena mety amiko zay. Misy raha hoany zao koa. Sady mba miamby ny Mikaely eto avao koa zao amizay. Ndraso tsy betibety moa hangalako azy agny.
Itike sady zao hikarakara tsakinao tsy an-dakozia ao. Sa manao akory? Ia koa le la misahira. Ka misahira am'izao leha. Ao tsy mahino le faso agny moa. Ngo zahay mitsiky mba hiresadresaky eto heky. Roso ao nandeha an-dakozia agny hikarakara ny tsaky igny. Misy olo mandondona ny ambaravaragna zao. Doda azafady le mba henteo anakay olo mamaipaiky ao zao fa zao mbo miketrika ny hena toy. Eka moa. Manao hoe mamady Mikaely. Manao akory toy? Ino ataonao ato? Ka nagnay fi? An-dakozia agny fa zao miamby ny Mikaely eto. Miamby ny Mikaely ka minontoky nareo? Manao ho toy fi? Neny, tsy misy ino neny. Miamby ny Mikaely taoko io. Fa Mikaely ke tsy aminao agny va? Kay zao ro ataonareo ato. Lafa tsy ato Mikaely. Manao fiaina mihitsy nareo ato. Ny madamo mikarakara, Mikaely agnamiko agny. Kay zao ro ataonareo eto. Nandeha nagnatoy aho. Hijery zay ataonareo. Ny rahin'ny Mikaely. Kay mampijy lehilahy, mampirevy lehilahy. Nga ataonao ato. Lafa tsy eto Mikaely. Mahagaga raha ataonareo toy. La agnanao zay nja raha tsy marina koa. Tena disoako fa eritreritrinao zao diso. Zay ngamaliako azy. Ampiagneno vavanao zao. Fatratsy ambolomby mbo zao avao ataony vavanao. Volany gn'anako an'igny mamelo anao ato. Ampela tsy misy dikany toy. Ampela tsy misy dikany toy tsy fangalataranaka. Naonja raha. Tsy hainao moa zao fa zao namany Mikaely. Tsy mba tafa ohatsy loatsy zao tsy ovinao zao. Tsy tongonoko mihitsy ny vavanao fa iha hajaiko fa iha njaraha. Ka ino raha ataonareo ato? Ino aho? Io miara-misamisa amitsika. Sady misotro toky. Fi mikarakara an-dakozia agny. Ino dikan'izao? Tsy misy an'izao le neny. Miamby ny Mikaely taoko io de mba nagnamboarako tsaky. Tsy misy volany reninao ato. Tsy misy volany babanao. Ampela tsy misy ilagna azy iha. Ampela tsy vagno. Inganao. Maharary ne zay raha ilainao. Tsy mba tsy rariny raha ataonao toy nja raha. Fa negninanao ke olo fofonao tampifio. Mitady koa iha toy mila ny vango va? Mandeha miboaka ny tragnony gn'anako toy. Miaraka am'izao vavako misafa zao. Zaho tsy hiala teto la tsy Mikaely ro avy eto. Mazava aminao fagnazavako ny raha iaby nataonao teo zay. Embeno eo i. Sady etia fi ataoko zay tsy atamanao ato. La miomana soa ha. Ka mivako lohany zao tia fi. Tena njarahy ratsy say toy. Olo manam-pagnahy le. Fa ino ro probleminy am'izao? Tsara Mikaely mihitsy ro nagniraka azy eto doda. Fa haiko toko fa tsara agnaminy agny Mikaely henany zao. Fa nanao tia korosina gnaya. Konao koa raha fa fataony Mikaely mihitsy zao tsy taman-tragno manahaky an'izao. Haya koa lehy. Maman'igny toko tsara tiahy. De Mikaely koa zao mampirafy talohany nandehanany agny la nisy ampela zay nandefa mesazy agnaminy. Mino fa amatony aloha ampela igny. Agny izay zao roso agny. Mijaly le ao doda. Mba ampio le aho. Ka ataonao mampiasa lohanao tia zao. Tena tsy nampoziko hoe le igny ro avitanao hanao an'izao. Tena marina, tsy nampoziko le ro. Mandefitsy avao le doda. Haiko aby zay raha iabiaby zay fa aleoko tsy mivola. Satria tsy tiako horavagny tokatranoko. Mandefitsy avao fa zao koa toko tea. Maharary zao doda. Tena maharary amiko aloha. Rafoza tsy tia, ny valy mbo mampijaly, le fery-tegna aby raha iabiaby zao. Nao finaritsy, harary fo am'izao ny tia iha. Ka mandefitsy manahaky an'izao avao le. Lafa tena tsy zakanao, de mba mivolagna avao. De manakory zao ataony ray aman-dreninao am'izao. Tsara misy raha haindreo zao doda. Sady tsy nambarako andreo koa zao. Reo agny zay tena mino so fa samba tsy aho aty. Agny neniko zay. Eto avao zahay hoy. La tiariko safany neniko zay nanao an'izao hoe tsara zaza tsy tianay handray ro alefanay manambaly. Fa eto avao zahay mibabanao, mbo vonina handray anao. Tena tiariko safa zay henany io. Taholy eo nefa fanambalia hoy neniko zay tsara raha atao kifisafisaka hoe lafa misy raha kelikely ka holy. Vao maiky ny gogogo ny ranomasoko. Fie, oka tia zay. Ao fa hovolagniko le igny. Zay Zay le finaritra. Le doda, ka volagninao zao i. Engao am'izao va ho zakaiko gnahe. Sady manandanja ataoko le vady nataoko tambonin'ny alitara tegny. Lafa ela io, mety mba ho tonga say avao i. Ka lafa raha tsy zaka tegna koa za lehy,
tsy herety tegna avao finaritra tsy no hamono fo avao moa zay ro tsy mety ndeha nale mandeha doda lafa vonina soa safa nataoko taminao teo igny kehiko avao ia de mialatsiny aminao amin'ny raha niseho teo aby regny eka le tsy magnino fa tsara mitsiny tia zao ro tokony hialatsiny aminao veloma le de mahereza misaotra betsaky le doda tomagny sady manafisafoloantsy tsy zakako koa zao de hoe mieritseritsy hiaraka amin'olo kafa any zany Mikaely harivariva ivony avy tsy haiko na fa nihainy aby ny raha niseho teto fa ilo tsy nagnontany zaho koa tsy nagnontany hoe taya iha fa natory koa moa zahay zay vo nagnontany ka traty njaraha igny tato zao hoy nareo midoda fa nitantaragniny aminao tagny ny avy teo doda ny amby anao teo la tsy raha nanaovany azy teo fa hamatoko hoy mba grave koa zao kiny zao ro mampihehy anao am'izao tsy hainao fa zao tato anie nivangoany tampify mihitsy zao ny tsara magnomety igny azy mba mamarahy amy vinanty ny vavy koa le zao falifaly am'izay gnainao ndra gny ray mandreniko azy mbo tsy nanao an'izay ahy indraiky de nagnino iro mahasaky mamango tampify ahy i zao ro tokony hagnontanianao an'izay fa tsy zaho mihitsy i moa ro nahita zay nataonareo tato fa tsy zaho ka gny nahita gny nataonareo tagny mba ia nataoko taya asa mafy aloha gny tsy manam-pahaiza ny tsy mba mana diplômy la mora rebireben'olo avao sady havandivandesan'olo fahatany avao tegna zao moa navandy anao tamin'ombia hanombo koa iha zay fie ko laha nitratsy njaraha igny tato nareo ndreky doda tsy hoe zao tsy matoky anao zaho tsy mba olo magnendrikendriky anao zao mihitsy avy de tsy nivola ndreky nitolihako amy sisiny agny tsy nitohiza koa safaigny fa niangako agny ihane ivolagnako zao ino ho gny navandesako taminao teneny malaky Mika fa heringaly any gn'andro sady zaho koa tsy tahifamaly aminao fa engao agny zao ndao tsika hiroro ki avao moa ro nilan'izay teo teneno zay fa zao tsara hagneky an'izao mihitsy ka tsy hivola moa zao de hanao kory tsy terenao am'izao mihitsy aho ka ino ro iterenao ahy hivola tsy hiteny zany iha tsy mbo malilo avao va ampela tsisy ilagna azy fa malala moa misy ila azy koa mandehana koa mandeha agnaminy agny isy mandreraka ahy ato avao tsy magnino fa zao ndre iha ro mandeha agnaminy agny Mikaely tsy maintsy mipoly agnamiko ato avao iha lafa avy gny maraindray de ambarao azy fa tsy misy ila azy hoe fi ao zaho raha mikarakara anao ato avao isanandro ndra eo taoko zao sipanao zao tsy raha olo hahavita gny vitako ato zaho olo mikarakara anao avao sady koa moa ro hazaka ny anaovanao azy zao sipako ia ro jerinao agny fa nahajery va voa masonao iha ka mba saro tiava manao an'io fi zao ro atao hoe fitiava aminao isaky mivola tegna tsy vity isaky mivola tegna tsy vity mantsitsigny fa masosotsao igny anao ay nao te Mikaely la vitanao va tena vitanao tokoa igny moa raha ilanao ataova avao mampitandra anao aho fi avy de nitsanga aho nandeha amy salon egny aho ro natory nengako teo tsiky nandohaliky heky aho sady mivavaka aho ro tomagny tompo mba magnenty ahy am'izao va mba jerinao avao raha mahazo ahy zao fa nanao kory mare leo ndragnahary ny fiainako mihitsy zany ro tsy misy dikany ny fahanginako fa mandefitsy avao hatram'izay tena tsy nivola mba hampaharitsy ny tokatranoko henaniky zao ndragnahary mafy ny mahazo ahy
Arakaraky ny tsy fivolagnako vao maika aho mijaly. Mafy, tsy mba misy anteherako nefa Ndragnahary latsiha avao. Tsy mba misy azoko Fizarana izao latsiha. Ampio aho. Ampio aho Ndragnahary. Omeo an'ny valiko zao fa endre zao Ndragnahary. Ataovy tsapany ny fitiavako azy. Ny fitiavako azy ane Ndragnahary mahatongahy miaritsy an'izao ray abiaby zao. Fitiavako an'ny gnanako koa. Ndragnahary, mba omeo fotony le aho, mba hahaizako mandevitsy hatramin'ny farany. Kanefa Tompo, iha ro mahay ze mahasoa ahy. Ka aoka le ny sitramponao ro ho tanteraka fa tsy gnahy. De mivavaka avao koa Ndragnahary ho an'ny fahavaloko reo. Mba hatsapandreo fa maharary loatsy mahazo ahy zao. Misaotra Tompo. Amen. Herin'aligna aho la tena tsy nahita tory zisky maraindray. Tomagny avao. Lakotsany ranomaso ny tagnako nondanako teo. Maraindray moa ngandro la tsy nifampivola zahay fa samy manao ze nataony. Roso moa ina nde niasa bakeo. Naoa chérie, fa magnino ka ia ty tao afahafa be io? Nanao fady soabavata ty aho. Mahatsapa tegna homegna tsy aho ito. Fa nagnino? Nahavoavango tampifiany fito ko taminakaly. Nanengenako mihitsy zay nataoko zay. Fa nagnino koa zao ia mamono valy io? Fa nisiny koa? Tena tsy haiko ty aho. Hatram'izao zy tsy mivolagna amiko koa. Zao moa tsy mitovy amin'ny misaraky avao. Alamino agny problème nareo fa ka agnandesanao problème amiko atoy. Fa nga moa zay avao. Tato ho ato koa ny misy vola banga avao. Agnatiny toy orinasa toy ato. Tsy haiko hoe magnay na magnay fa tonga de tsy hita fotsiny zao avao. Fa nagnino koa zay? Tsy mba tsy niverifievanao soa avao moa? Tena tsy haiko ty fa mbo jereko lafa bakeo. Andaotsika handehandeha betibety agny mba hangalako an'izao fiasan-tsaiko zao. Handeha agnay chérie? Hagnahivato egny tsika. Misy plasy soa be zay moa. Sa manakory? Voneva? Voninao ka. Andao tsika. Handeha amin'ny tôbily sa hiaraka amin'ny taxi avao? Aleo tsika handeha taxi. Hilio agny bureau-nao de tsika handeha. Tsy mika miboaka baka agnatin'ny taxi toy miaraka amin'ny ampela. Ndragnahary tena i mihitsy. Ary koa i toy angao hantomoko egny. Ka izao ro ataony atoy? Manakory zao mika? Rindra? Nahoa iha? Tsisy nahoa. Ia toy. Ka izao ro atao andravanao ny zokoko? Fa ia koa io? Zay ny fio tia. Piara-miasa agnamiko avao le io Rindra. Kambaratsy saina moa iha. Piara-miasa mifampitata, lehilahy tsy manjary. Moramora fa fanao Rindra. Ka hiliranao mihitsy ny fiaina tokantragnonay. Tsy fa mivola aminao zao teo hoe piara-miasa amiko. Tsy maintsy mihitsy aho. Zokoko. Sa ty koa bureau fiasanareo? Iha mbo zaza kelikely toy ty lafa militsy amin'ny fiaignan'olo sahady. Mantsiny iha. Tadidiko soa tarehinao. Zao la hangalaka ny zokoko agny. Mandahana koa. Mangala baraka fotsiny. Mahay vava zao ny zaza.
mba tsy nampianatra aho androany de mba nampiripiry-tragno nandamindamigna ato an-tragno ato fa misy iny le mandroso e Zao rindra de zao de aorognony entanareo amin'anaky ndao handeha fa misy iny le rindra misy loza iny tetoy misy loza mihintsy tsatsoko nampiaraky vadinao kay zao ro ataony ato manino iha tsy miteny amin'ny baba amineny rindra ia mba milamina soatse Mikaely koa te ro hampiaraky agny vato miasa ne igny am'izao tsy mino ahy zany iha fie masoko roa reo nero nahita ampela lavalava volo zay bebe maso zay votivotiraky masony kay moa malala zay mpiara-miasa agnaminy te igny de mifampitary eo roe kelikely avao ne tsy namifoko tampifeny ampela igny rindra ia ka mily tsy laly am'izao engao fa zaho avao ro miresaka amin'ny Mikaely ia ty ohatsy ny tsy taitsy kino ma ro ataitsy ahy am'izao rindra zaho aloha zao ro valiny Mikaely zaho zao ro an-tragnony ato zaho koa ne ro vita mariaziny mazava ho azy zay fa zao ro tompony tsy misy tokony ataitsy ahy zao mihintsy ataoko adaly ka ho tezy tsy fi de jere fotsiny avao zany ho volaniko le i fa gny nataonao zao ro tsy mety mba hainao moa zao gny mety hahazo ahy am'izao va tsy haiko gny resaka aminao ka aleo aho handeha andesiko koa tsika fa malahelo azy hoe ry baba amineny aho nareo tsy mba misafosafo agny mihintsiny sady mbo tsy haiko agny toy ny alinareo bakeo nga ho entiko i andraso tse moa hampirimako gn'entany ka enganao ela loatsy agny rindra manjary heloko eo koa dadiny igny fa iraky avao ro mananjafy any toy tena misy raha avoninao mihintsiny fa lasa mahia be ne iha toy fi iha koa le rindra la mahita raha maro tsy misy an'izao zay moa fa ngao heky tsara ela avao tsy te hagnambara raha maro amin'ny rindra aho la ataoko sary tsy hay aby raha nambarany teo hitany nampiarako hoe Mikaely ro malala aky la tena tsy mandiso ahy tokoa gny eritseritsiko hatram'izay ka tena marina hariva gn'andro zay vo avy Mikaely jereko i nanday raha maro ohatra ny kado mifogno regny raha igny mbo bakilavitsy egny avao i la miramira nendriky ny fihininy aho Chéri manao iha ty misy raha kelikely nandesiko anareo mianaky ino le toy e fa ino koa raha vaovao toy mifona le zao fi mifona aho tamin'ny regny raha nataoko tamin'ny maly regny tsy kinahiko toko legny regny neny mifona le ao valiko tsy magnino zao le io hambarako azy raha nihitany rindra regny sa engako agny avao taoko sary tsy hay magnino iha toy tsy mahafaly anao le raha nandesiko reto va aya koa le zao tsy faly io tsy magnino zao chéri misaotra betsaka aminao le amin'ny fahatsapahanao amin'ny fahadisoanao sady haiko koa neny fa hoe tsy kinahinao raha igny fa zao le lafa misy raha mampeloka anao agnamiko e mba teneny moramora avao le aho zay eka le valiko tsy ataoko koa regny amin'ny magnaraky fa nagnay moa tsiky agny itaoko nandesiny babako ro amineniko agny many azy koa hoe reo zao kay moa tsy magnino fa tsy tokony hipetrakely agny fa zao koa ny mba many azy mba ombia koa moa tsika toy mandeha amindreo agny ombia ao zao mba ndesinao koa aleo aloha lafa mba tsy miasa aho de mba manoka fotoa tsika mba mitsangatsanga amindrozy agny tsika telo mianaky zao va ka tao ela moa le tsapako niova kelikely koa mika ty tato ho ato telo andro tafaran'igny fifamaliana igny vasa resaky ny tantarany rindra tagnamiko igny nahavy an'izao sa ino fa ny fafako aby koa moa regny sady tsy nirarahiko fie ohatrany misy raha tsy mazava le hita ampiasanay ao magnaly ho vaky aby gny lohako mandiniky andraha io fa misy ino koa gnao misy vola be very ampiasanay ao tsy hay hoe magnay na magnay vola eo zao nefa mba fananao verification ny compte tao avao fa tsisy raha jery zao tena mba marina fa manao ho koa zao ka tokony sekreteranao ngene ro tokony andraiky tsy voalohany am'izao hadihadio soatse i ny piasa iabiaby mihitsy ro tokony ho raha maso am'izao fa laha tsy zay
Magnalo ho maty orinasa io. Zay vo sahiratsika. Ka lahoa tsy avy de mandeha amin'ny pôlisy. Hitoro tsisy profo va? Tsy mety koa zay. Angao aloha ho jereko na ho verifieko farany compte io. Zay mihintsy taoko. Fa jereo tsy mba mety avao poziko zao va? Ako mety so tia. Kety ho aya. Mba hagnay mo le tegna io fa mba manao metimety eto avao. Tsony azony ilany eo ny pilasy. Ia kory ho hangalaky ny polasinao. Ia tsy misy olo mahasolo ny polasinao zao le niko lambo ambony tany eto. Fa tiako aloha pozinao toy. Tena tiako. Ka zay mba tiatian'ny fijerinao ahy ene ro ataoko. Nandeha koa ng'andro. Afaky andro vitsivitsy. Nikaiky an'ny Julia aho. La nitantarako amin'ny Julia aby raha nataonay regny. Raha nivolambolagny ny doda tagnamiko regny. La avy de nagneky koa moa i. Amin'ny zoma zao na amin'ny lakamisy ro fotoa amendreo ho an-tragno toy. Nampikaiky ahy hoe ia mika. Mifitay. Fa misy ino le? Zao malala. Tsy resaky mampifankatia atsika ro hikehako anao eto, fa resaky asa. Tsy somonga koa toy, fa tena raha fa gravy. Maro loatsy ny vola very nanjavota agnatin'ny toy orinasa toy ato. Kino mba azonao ambara mahakasika an'izay? Ka zaho koa nitseriky. Ino zao raha ho volagniko? Fa ino koa igny asanao? Tsy sekretera? Tokony mba ho hainao mahakasikasika an'izay. Ka raha tsy haiko zao moa ka ino raha ho volagniko? Zao de zao. Avorio iaby mpiara-miasa amintsika reo. Ho faty orinasa toy raha zao ro iafarany. Ho sahireo tsika. Tena mba marina safako zao. Tena henjy aloha raha ty fa tsy haiko ny raha ho volagniko. Ndao ia vonjeo am'izay asanao. Fa tsy misy bizou? Ny problemo ko ato magnaly fa manempotsy haiko bizou ino koa. Mandehany ia vonjeo asanao. Mandroso le doda, mba raha ny aveloha etoy. Nefa Juliane ny vola tagnamiko io hoe ho avelohanao. Tena nandeha lolo mihitsy leo zao ty fa mba raha bangi kokoa aminareo ato zao. Tena bangi. Eka taoko, zao raika avao ato. Tsiky nandeha amindro dadilahiny agny. De Mikaely koa mbo tsy avy. Nao tia finaritra. Mba raha naheto i atoy. Nao le. Fa ino loatsy? La tena fisaka aloha ngainao atoy ka. Aya koa lehy. Engao agny le zao di doda ka. Tsy te hitantara raha maro aminao aloha zaho e. Fa magnino lehy? Tsy aleo mba zarazara agnamiko amizay mba mihamaiva gny raha misy aminao. Koboninao iharaiky avao zany. Sady mba familamina taoko le zahay amizao. Fa amin'ny orinasa ao ro misy problème be vatagnao. Fa nanahoaty? Misy ino? Misy vola maro tsy hita avao ngao. Maro. Vola be. Tena tsy matoky an'igny zaza malala andreo igny koa aho ka. Ko ia loatsy moa toy malala toy. Mba raha tsy haiko zao agny. Ao fa atoroko anao sariny. Tiky. Io, tanao ty. Komboko io zany raha eo. Raty. Jereo mitarehiny. Aya koa. Tsy ampela soa le toy. Manao ho zao? Mika leo. Kombony avy ia. De manao olo leroa. Ny malaza agny. Ny avy mihitsy eo ka. Fa ino vo moa leroa raha ataonao an-tragnoko toy io? Mika, miambolo any eo fa ataonao manao ino koa?
miambolo ary gny mahabiby azy isaky zay tsy misy olo gnato avy magnantony valiko ato an-tragnoko ato magnaly ta hagnaragnaraka ny safantsaraha igny avao ao mitoy fomba nareo roa toy. Moramora avao koa mika. Ia zany koa mieritseritsy de hoe zaho zany ro avitan'izay aminao nisy olo zay koa nifanao fotoagna amiko de ato gny fotoanay. Zay neveko toy rabe koa fa ka managneritseritsy amin'ny momban'izay rabe iha. Ino ary gny raha saiky nataonareo teo sa fiveranao ahy toy koa kojamba tsy ahitany ary magnino moa laha tagny ivelany agny nareo na tagny ambaliky agny fanao fotoa am'izao olo ilanao zao fa tsy an-tragnonay toy tsy manjary litoy iha. Nao le mika fa iha toy adala va namanao ane io zaho koa ro volagninao adala tsy mbona androany ane ro hitany ilitsy antsokosoko ato le zalahy io ampidirinao moa zany tsisy marina tsy iboko zao eto fi tratrako nareo henany zay. Tsy marina rabe zao tena iha aloha mangoena ka rabe safanao zao koa tena marina an'izao tena tsy neritseretiko mihitsy koa mandehana litoy iha hiboaky angao zahay hifanazava zahay roa fa mbo ho avy koa nganjaranao le roa ka maiky iha. Aleo tena lignaso eto mihitsy ny olo azy ny fanao fotoagna amiko eto am'izay mazava aminao soa le roa fa iha zao moa mamaray ahy laha fahitako petraky anao zao. Mandehana litoy iha sa ino raha ilanao toy va oka le zay Mikaely zaho ro vangola hamango azy efa zao toko nampilitsy azy tato ka vangoanao le i oka koa mika eka fahitako anao moa tena nivaliky biby mihitsy ny heto tena mba marina le roa ka hagnino zany iha hagnino iha atoroko anao mihitsy gny mampivaliky biby ahy androany doda ndehana le mandeha engao zahay mivaly hifagnazava eto de ty numerony Juliaty ke hoy de miresaky nareo roe fa engao tsy zahay hiresaky zahay mivaly. Eka moa re misaotra betsaka aminao ty fi tena mialatsiny aminao le zaho amin'ny magnaraky koa le tsika miresaky soa fa tsy hay zay mbo hotohiny toy eto androany. Laha iha aloha fi ampela tsy manjary iha mpamosavy malemy tena nanenenako mihitsy gny nanambaly anao tsy nampoiziko anao zao gny fagnahinao mbo namanao vao tratrinao ato nefa zahay tsy nanao ino aby de fa zay ro vavanao zay ke vo tena tsapaky enan'izay fa diso safidy aby nanambaly ahy. Hainao soa tsy nasiako fonto ny tenineniko no ho iha niezaka aho bakao zay gny raha sambatsy anao nefa zao gny hamalianao azy lasakinao tia zaho fa sefity baka ampiasa agny koa amin'igny problema hazo anay ampiasa ao mbo zao koa gny raha ataonao. Mikaely tsy azonao toko raha zao engao tsy moa hagnazava aminao havandy koa havandy tsy mila safa baka aminao koa entsaky anao tia fi tena entsaky zao votsapaky fa gny harenako zany ro itiavanao ahy toy tena mba marina zao tsony mba tsy rariny koa te raha volagninao zao mika mantsitsiny iha fa gny raha ataonao zany rariny angao handeha mihitsy tsy misy antony mihitsy janoako amitoy tokatragno toy ato mika andraso tse moa mba janjigny moa zaho menga iha tsy matombono amiko ao menga tao iha ale mika lakiny avy la ho maty ty aho alehy koseo avao moa la tsy voatampifeo androany eo iha vongotragnonao zao andeha roso inandeha tragnoko hoe de am'izay aho kiny avy ny ho faty haky ino loha tsy raha raty vitako toy de gn'olo aby manambaly zao tsy maintsy misedra raha manao an'izao iaby mare loatsy gnahy zao mba mahavita miaritsy an'izao avao koa ny gn'olo haka tsy zakako zao ny miala ato vasa ro tena mety agnamiko ray mandreniko ny agny tsara hoe malay ahy tena mbo tia ahy mihitsy ro. Zay sy zay neny raha miseho ampiasa ao magnalo mavo zao njarahy tsy hitako mihitsy gny ataoko tapidalaka le aho hitanao zava-dozany zao Mikaely tsy vita mora zao tsy onomba very saina ty eha adala zany gny fiveranao ahy laha gny fiverako azy njarahy nisy nangala tsy voly eo zaho aloha mino ny safako zay hara tena andro ny zaza figny avao mahavy an raha iaby zao
zao mataoko ty fa nisakanao hoe kavalinao gn'ampela manao an'igny ia tsy ny mety zao any vokatsy zao zao tsy agneky an'izao tsy moramora gn'amiko zao Mikaely tsy agneky an'izao aho kola zao moa iampio aho ino gny raha ataoko zao mba fa nagnotanotany androzy tao avao fo nefa magnaly misary adala aby rozy eo mandray sandreky am'izao ia Mikaely andeso gny fepety tokony ho mety atao kaya malala tsy mba mila azy hagnampy anao am'izao piasany iao i koa zao gn'aly tafilitsy agnatiny toy vola hiko toy njarahy malala tia laha vitan'izao ia toy ndre vasa ho adala koa nene sekretera ny asany malala zao iao ia ro tena ahihia am'gnatiny raha io fa sarotsy moa zany gny magnendrikendrik'olo hoe iha mihitsy ronanao azy satria tegna mbo tsy manapirofo kanefa moa malala tokoa de havitan'izay mba tseriky anao moa ty aho ko mba akory koa gn'ataony fi magnatriky an'izao raha manao an'izao igny koa aza nandoza koa itao tratroky napilitsy lehilahy an-tragno ao ineny ino fa zao moa gny raha miziko mbo sakiny avao koa gny manao an'izay tena tsy nampoiziko njarahy disy fagnantena tanteraky an'izao fojerinao eto zao de zao roa hoe Mikaely tsy magneky an'izao aho mandehanao ho lihananiky zao ampialao tagnatin'ny tokatragnonao tao i tsony tsy ho zakany gny hiaviako agny sahiry lahatratsy koa kalome anjarahy fa ino toy raha volagninao zao ne mila fandini aby fa tsara raha ataotao fahatany mbo ino koa tia mika raha ho dinino am'izao va ia ty ho dala va tsy mahay magnavaka ny soa amin'gny raha tia fa nene ny solution makasika ny orinasa toy gny niaviako aminao atoy fa tsy gny momba ny tokatragnoko zao aleo aloha hieritseritsy soa aho zaho koa ne mba nisy fahadisoana ataoko koa teo regny tamy tokatragnonay reo hafa koa gn'anao zay Mikaely miamby ino hoe voandroaka azy tao eka mafy agnamiko aloha zay fo no aleo zao ho leky njarahy de mba dinidinio soa gny vahaola tokony hataotsika amin'ny raha nyteneniko taminao teo zay aleo miaraka aminao magnagny nahoroko aby gn'entako fisantsiky regny nahorohoroko aby zao moa fa nanoratsy taratasy napetrako de andeha aho zaho ambaravara hiboaky igny kay ro mianaky bakao hondo nahatsapategna avao iha nahatsapategna aho fa tsy mendriky hipetraky agnatin'ny tragnonao toy ato koa hanao velomanareo mianaky aho fa soa avao fa niala aloha avy aloha gn'anao fa laha tsy zay tsy nihaiko gny raha ho nitrangy eto ho niboaky eto nandroany io ka nareo ty ho nanao ino ka marikariky Mikaely fa tsy raha hagnelingelina ny fiainanao koa aho laha zahay mianaka avao de ampiakaro an-tragnonao ato ampela tiany neninao ho valinao gn'azy teateany izay fi tsy mahazo manteagny zafo ampilioty fa ino moa ro tokony mbo hiagnenany gn'anako ato ataoko adaly anjaray ka homelo kahy gn'anako koa aloha tsy hiangako aminareo eto ndre nareo ro hanao kory tsy hiangako fa handesiko magnarakahy angao handesinagny io njaray tadidio fa iha ro niala fa tsy zaho ro nandroaka anao voalazanao soa misy fetrany taoko gny fandefera fa tsika sambetsika meritseritsy gny soa vitatsika voho gny raty vitatsika ka ino raha tiany zaza toy hambara iha tratsy ambolo omby koa nampilitry lehilahy agnatin'ny tokatragno toy ato ro bevava ziro gny lalana olo adaly egny tsara ho avy lavitsy amy haratia-pagnahina o iha ro madamy noro sady tsara ho zakanao gny valin'ny ranomasoko misy vidiny aby taoko regny mandeha fa tsy bevava eo misy eo mba mahay raha koa hoe igny mandehana tsy mila ka zaho koa tsy hiegny eto ho hita koa zay tapy-pahaiza sy gny mana diplôma ambony zao engane mba hanody anareo koa gny raha nataonareo hatram'izay zaho ka hanavanao fahaizan-tsafa manahaka an'izao
fa namango tampify ahy ndraiky zao iteo la tsy nitanako tagnany igny. Tagnanao toy iha mipetraha soa, tsy raha misy manekigneky horohoroanareo gneto, sady mahazatsy anao mamango vangolo toy. Hafa gny taloha njarahe, omeo lala aho handehanako, mbeto mbako. Angao agny handeha agny jarahe. Toko vo miboaky any toy latonga toy eto, fa misy solony vaovao koa ampiliriko eto. Toy akanjonao, ze nahitako souvenir be tsy hay fafa amin'ny fiainako. De ampiakaro eto koa ze hosoloko, tsara tsodrano nareo, miteraha fitolay fitovavy, roso aho. Natorako agny akanjon'igny, misy loko mena tamin'ireo malala niaraka voalohany vasa igny, sady roso aho nandeha. Maharary voalohany ny foko, latsaka avao ny ranomasoko andala igny, fa zay lelo lahatsy. Fa zay koa vasa ro anjarako, rava tanteraky ny tokatragnonay. Ko ino gny atao roneny? Otrany fa tsy hitako neny raha ataoko eto. Aleo tsy aho tia handeha holy, sady hikaiky ny malala aho ho agny an-tragno agny. Iha la mieretsereta soa, atavy gny eretsereta zay farany hahasoanao, fa zay ndao moa. Ny avy an-tragno, hitako tsiky ro mirindra misy an-tokotany igny. Hafalia moa gn'ananako lafa nahita baklavitsy, la mba hainao moa gny fahavoazan'ny foko eto. Fa tsy asehoko anareo mihitsy zao fa ingao ho zakako gnahy raiky avao. La nilitsy an-tragno moa, vatany vo avy an-tragno la igny koa ranomaso igny vo maika nirotsaky, ny gogogogo ny tagny eo. Ie moa ro mba hitaraigna tegna eo. Vo maika nanjeky raha igny lafa nahita ny babako ro mineniko aho. Ny tantarako tamindreo mivaly aby moa gny raha nahazo ahy. De zay le baba gny nahazo ahy. Zay neny, la tena nijaly aho, mijaly io, tena maharary le ngaiko. Fie, nisy enizao avao tegna tagny nagnino tsin'oly, nampijaly ngainao agny avao iha. Zahay ante tsara raha nagnary anao. Eka, la haiko an'izay baba, taoko le baba tiako Mikaely igny, tiako koa gny tokatragnonay. Baba, zao ne baba ito mbo manantena fa hiova avao gny lafa farafara ao. Haky, la ataoko mahita ahy soa igny noronoroloza igny, fa hitako avao taoko fihetsiky ny tamin'igny mariazinareo. Tena tsy mba misy fo falifaly zao ndra raiky. Baba, nene, mbo tiako le o Mikaely igny. Ino zao ro azoko atao? Ko anao, ko lafa tsy tianao koa i koa, ieniko tsy raha azo tere am'izao fitiava zao. Zao ifie, mandinia soa aloha iha. Tsara raha nanao raty taoko tia iha. Tadidio zao resako zao. Mba zaza io tia rojerevo, mba hataovy zay mahafalifaly azy. Am'izay mba variaky gny sainy. Sady mbo heto avao koa zahay gny ray aman-dreninao vony hamalifaly anareo mianaky. Mba hagnalimosanao gny raha nahazo anao tagny zay. Mbo heto le zahay amivaly. Misaotra betsaky le baba, tena marina aloha zay. Zaho tsy nanao raty. Mino fa izay mba soasoa vitako tamindreo zay, mbo ho tadidindreo avao zay. Agny andro raiky mbo tiarindreo avao agny avao fi zay. Sady ka kivikivy zao. Atoro azo soa fa ndranaria iha, tsara olo ho tsobo. Taoko zao. Herinandro sahady zay nisarahanay ro Mika.
miezaka avao manao zay mahafalifaly ny foko. Eto koa moa baba mineny manao zay raha mba hafinarinaritsy ahy, hagnarinary ny eritseritsiko. Sambatsy aloha fa mbo velo eto babako ro mineniko e. Ary tena fahasambara le tsapako hoe magnome fitiava ahy tokoa ro mivaly. Kanefa mahatiaro ny fahabanga avao loa zaho e. Mahatiaro ny mika avao antsefatsefany egny. Tena banga amin'ny fiainako tokoa le e. Ndragnana koa aza zay mety sahira avao koa fony atao kory moa. Tsy maintsy zay mimpoly amin'ny taloha. Lahatsy hoe avy etoy vasa i koa. Fie, ndao tsika hijery film agnataony baba mineny. Zaho zao teka ohatra ny kamokamo koa zao ka. Andeso tsiky. Zaho zao vasa harary sa manao hoa lohako zao ohatra ny mavesabesatsy. Jangobo any mika? Lehilahy raiky tery ho atao hamparary. Vavanao toy te rindra. Baba ny gnanako an'igny ndre iro nagnary anay mianaky. Eka, fa ino nefa ro mahahory anao ato? Tsy azoko mihintsiny. Tsika tsy mpagnarivo, fe lang fitiava laha misy ato. Iha mambo tsy nanambaliny raiky ka tsy hainao valia zao. Tsy hainao aloha zao e. Eka, ndao. Aleo aloha resaky valivaly zao engao agny. Fa zao zao baka nivily kadontsika ao amin'ny anniversaire ny efakamaray io. Kay tokoa moa, ho ny haligny ko aby zao zay. Kay anniversaire ny gnanako marina. Ndra tegna niteraka azy fa nagnaligny. Ka mbabany agny avao ny sainao ka. Hoatrany hoe zao koa ro neniny tsiky. De mba mandehana le manao bazary. Manao bazary raha ho hanitsika amin'ny anniversaire an'io. Mazoto eva. Fa manino nefa la miaraka tsika. Andao le tsika hiaraka ka. Ndao moa fa hiomana tseho. Engao amin'ny dadilahiny eo tsika io fa andao tsika handeha. Ny omana zahay la roso nandeha. Namakivaky any bazary igny. Tapoko nintolika aho henteko indroy ro malala agnaty tôbily. Nao te rindra. Rindra. Igny ny zaza volagninao ndraiky andro. Malala ndoza igny. Igny manday ny tôbily igny. Nahazo tôbily ro toy sa. Ka tsy tôbily ny mika igny avao mova. Tsara izy igny. Raha tôbily vaovao be igny tia. Mety fanivangano mika vasa i. Andao andeha ka. Mety fanifanambaly vasa reo. Rindra, ao tsy efa hovonjeko igny. Mila miresaka amin'ny zaza igny aho. Ia tia dala, hialy a bazary. Zao tsara hialy amin'izao rindra. Andao fa misy raha tiako hohay avao. Sady iny ko ataoko ifaniboaky igny. Eka, ndao zay. Fa mampitandrina avao aho. Tsy ho ny hialy eo. Tsy petrakoko zao. Zao tsy hialy agny amin'izao. Salama le madame malala. Haky, la taitsy mare aho. Nahoa le nareo miraha vavy. Ela le zay. Ela mihitsika. Manao hoa ny tokatrano vao i ao. Milamina soa. Engao agny le zay fi. Ka magnahy amin'izay efa mbo ao ny plasinao. Tsy hangalaky an'izay mihitsy aho. Sady tsy haiko ny antony isarahanareo. Noho ny agnamiko zao. Tsy fatratrinao moa zay ny tanjona ny lalao. Miaraka amin'ty tôbily katikati vaovao be toy. Eka, ny tanjona moa tsy ho tratsy. Fa nareo nisaraky tamin'ny tsisy dikany toy ro mampalahelo ahy. Fa herinandro ny tia zery tsy nifankahitanay amin'ny Mikaely. I moa sahira amin'ny problème ampiasanay ao ka zaho koa sahira mikarakara ny fiaignako. Ka bakay zao ny tôbily andesinao laha tsy niviliany Mikaely ho anao. Karamako ka. Zaho koa ntia olo miasa fa tsy manahaka olo mientehitsy amin'ny fanagnan'olo avao. Vofiry vola ny asanao taminay ao zay koa. Fa nahazo tôbily sahady. Tsy mampino. Fiaignako tia zao. Ka iliranao laliky. Ka zaho tsy matoky anao zany mihitsy malala. Misy ratsy sy mazava io kobokoboninao io. Zahay nisaraka amin'ny tsy misy dikany avao. Ka iha ro manankorotagny sainy Mikaely ao. Hadalanareo ny tahisarako zao ro ampilirinareo agnatiny. Mikaelinao ro adala. Tahikorotaka amin'ny raha tsisy dikany. Sady mba hoe andehanako. Manjeraky ahy mihitsy. Tsy zakanareo mihitsy ny mahita olo mba mivoatsy. Ndahana koa mandehany. Tsy sidarianay an'izao. Nanakory fi. Tena mino teo fa igny zaza malala igny nagnodikody any vola ampiasandreo. Tena marina. Kay moa. Ka tsisy azotsika tao an'igny amin'izay. Andao tsika holotse, mahita hevitsy aho. Nandehan'olo malakilaky zahay amin'ny rindra.
lafa ny avy an-tragno la nambarako amin'ny babako roa amineniko safa iabiaby regny. Tsara hamety zao fi handeha hipoly agny hahoroko alika koa ro mahazo anao bakagny. Tena ka magnanka. Tsy maintsy ambarako any mika avao zao neny. Sady sitrany any koa mba miaro n'orinasa eo tsy ho maty tanteraky. Aleo avao le eo magnagny baba. Zay neny. Tsy maintsy hagnambarako an'izay avao le ika. Ny valinao mihintsy ny ro tsy misaina. Maty nampela. Tsy mahazo magnagny afi, mbo tsy fay avao iha va? Mba managna kambo. Zao ne baba tsara olo himpoly amin'ny Mikaely, fa hoe hitantara ny raha misy avao. Zay le baba, tena miasa ny lohako zao. Eka fi, laha fa ela gn'ela, hainy avao gn'amitsika toy. Tsara raha iavao koa ro bitabitaka alohan'ny ny tompony. Tsy nandeha koa fa tsy nengany babako hagnagny. Ino le zao ro hataoko e? Avao iha ty malala fa misy herignandro zay tsy hita e na aya. Mbo nisa hira tseka aho neny kely. Misy vaovao kay? La nakatoky igny orinasa igny malala. Gn'antony manao fikaroa amin'ny toy vola be very toy. La ny sara koa ny firy eo Mikaely. Nefa iha tsy mba mandeha mihiratsy agnaminy agny. Fareko aby zay ka. Ary zay mihintsy nahavy ahy tsy hitahita tato ato zay. Sady efa nijery azy tagny koa aho ka. Ka manao akory toy katikaty benao toy. Iha toy nahazo, malala? Sady mbo nikarakara momba an'io mihintsy aho nahavy anaka tsy hitahita io. Sady mbo magnamboatsy tragno koa sady zaho. Tena sahira aho neny kely. Magnamboatsy tragno? Tahy aby reniko nahazahoanao ny vola nanaovanao n'izao. Aky, zaho n'olo miasa neny kely. Tsy mampino ahy zao. Vasa mba iha ro tsy mba iha avao tegna ambadiky an'iregny vola tsy hita regny. Aya koa moa la hoe zaho ka mba mifagnenjikenjiky tsika. Nao te malala. Zaho eto tsy raha zaza kelikeliky. Tsy mampino ahy zao safanao zao. Sady nahazo tomabily iha, manao tragno iha. Ambarao tena marina. Ka samy mitady ny tombotsoany io neny kely. Gnanao vinanto manampahaiza ro ilanao. Fa gn'ahy vola. Nareo zao mieritseritsy fa ataonareo hagneky hankadalany Mikaely fontsifontsiny amizao za. Sady tsy ho valiny. Sa ataony fandania andro avao ka ataony ho kiamatomato avao. Kula tsy raha zaza dala aho. Ka iha zao malala nagnodikody ny vola tao? Tsy nagnodikodiky aho njarahy fanangalaky. Fa azoko zay ny raha nilako. Fa atavinareo zay tianareo hatao. Nareo mana-porofo amizao. Anakapela tsy vagno iha malala. Orinasa tena tsy fohy ny valiko ny tamin'ny nahavelo azy teo. Hanavanao ny hadalanao. Ny hadalako sa ny hadalanao? Zara ko aza misy an'ny regny ka. Fampirisiha nataonao ahy regny. Mba milaza manampahaiza avao kanefa fi koa ro mbo hitako tena mandiniky. Zay ro antony tsy nanabatabako ny tokatragno ndreo roe fa nagneky niaraka amin'ny Mikaely mangingina avao aho. Tena tsy nampoiziko. La sakinao, la vitanao, gninanako rotaka ny fiaignana mianakavy. Tsy haiko moa na baka amin'ny agny fa disoa. Fa zay ro ka manao kory. Tena tsy Tuiran zaray tui. Nenkele.
tena tsy nampoiziko ny Mikaeliko. Tena mpamosavy malemy ka itoy malala toro lahy. Tena tsy nampoiziko, tsy nampoiziko. Fa nyteny ahy avao ny vita am'izao ny tantaran-draha io tagnaminy. Ny voly fa tokony mangala polisy fa tsy nagnaraka izay nyteneniny koa moa zao. Atao akory moa le fi fady soa toy gnahy. Neny tena nanenenako ny ratsy nataoko ny gn'anak'olony koa. Ndra zaho koa ary Mikaely, tsy nahita ny hasoa ny fagnahiny aho hatram'izay. Ka izao an'lay ny voka ny Mikaely. Andehana le mandeha agny polisy agny ha. Toro io agny le malala egny. Tsy magnaika an'izao aho lay, tsy magnaika aho. Ataovy aloha zay asalamanao neny. Aleo fa zaho avao ro mandamina an'izay. Malahelo ny valy amanjana koa nizao hoy to neny. Andehana gn'anaky mifona amindreo agny. Andeso atoy lay fi. Fandrazao koa ka taifona agnaminy aho lay. Diso aho. Aleo aloha toy fitsaboa toy heky ro ataotsika. Lafa ie ro salama soa, zay aho vo mandeha egny. Avy toy ny anniversaire-ntsika. Tena fety tokoa moa gn'aminay ato. Aha, fety toy, la fety le. Lava zahay baky ny sakafo hariva igny. Nisy olona maipaika ambaravara. Ny volaniko any rindra mba hagnenty an'izao agny. Nahoa Mikaely? Nahoa rindra? Mba saky jery betibety ny fizay aho, azafady. Tignaso eo heky moa. Nambara ny rindra anakay fa Mika hoe mila hembaravara ao. Roso toko nagnenty azy agny. Nahoa Mika? Nahoa? Avy aho toy mba hiarahabantsika. De toy koa misy fagnomeza kelikely moa toy nandesiko ato toy. Kay moa? Ataoko raha fahalignonao any raha eo. Andao mandrosy a, la ohatsy ka hagnenty azy eo. Tsy hilitsy eo ka. Mbo tsy hilitsy eo fa fie. Malahelo anareo mianaka ny tia aho eto. La bangigny any tokatrangotsika ao, tsy misy anareo. Tokatrangotsika? Nareo kay tsy familamina ao? Tsy misy tokatrano kokoa gn'agny. Fa atoy zao ro tokatranonay mianake. Eka. Fie. Mifona aminao le aho. Ao le fa tsofoko ny felatombokonao. Tsy nety aby toko le raha nataoko regny. Tena tsy nety. Ao malemba mipolieha. Mila anareo mianaka ni aho. Aha! Engao samby am'izao tse. Samby manao zay hahasoasoa ny fiainany koa io. Sady am'izay tsy fahao koa moa zay malala. Ka mba ataon'izao moa le aho fi. Malala nero nagnodikodiky ny vola tampiasa tao. Ie voro nangalaka ny raha igny. Fa haiko. Fa elang nahaizako azy. Tena gn'ino zoro tsy nivolagninao tamiko. Ataoko raha zao moa gn'ataonao hoe zaho tsy mahay raha. Sady tsy mahay raha momba ny orinasa nareo komboiny koa ro hivolagnako an'izao aminao. Fie. Zaho ni fa nifono taminao teo regny. Regny vango tampify nataoko anao regny koa. Fa tsy atao koa le regny neny. Minoahy am'izay fa tsy hisy any regny koa. Ary tena tsy ho hisy mihitsy regny agnatiny tokatrangotsika. Mokotsy aho Mika. Entsaky fitapitaka aho miaraky vandivandy io. Meritseritsy moa fa taona tsy haiko aby raha nataonareo regny. Jerinao ao teo fa tsy raha nitabataba. La nagnararao tsy soa iha. Kanefa lamba olon eritseritsy iha. De fitiavanao aby anton'ireo. Bakeo fitiavako ny tokatrangotsika. Fa tsy hoe
hasagnanagna ahy ka zay le vasa gny nanaovanao azy hadalako vasa neretako aby nefa zay agnilany eteko amin'io ny tsy hovonineninao la tsy zaka eo ny tsy fitiavany ahy moa igny fa tsy ramboesa aloha neretako aby zao satria ino tiako iha bakeo tsy raha hoe neninao ro nivaliako fa iha tiaviko aby namanao reo la nikarakarako soa am'izay mba ataon'olo an'izao hoe ihone mba reharehany namanao reo satria manavaly magnaja olo vo mahay mandrambo olo navalikinao raha hafa iaby nefa zay raha zay tsy mba nanam-potoa aby aho mba gnamangeko gny longoko noho ny fitiavako anao aby io bevata amiko toko gny fitiavako anao vo gny fikarakarako gny tokatragnotsika zay raha mahasoasoa sy mahafinarinaritry ny masonao nataoko iaby mba nataoko le hoe manahaky gn'ampela iaby aho hoe kanefa tsy nahasaka anao aby zao volagninao fa tsy misy raha haiko amin'ny orinasanareo nefa zaho valinao afaky magnampy anao soa no manoro hevitsy anao laha misy ny raha ilazay zaho ane mika mety mahay raha maro avao koa fa fanambania malero nataonao ahy ka trivotsy nipetraky tegna naleonao nagnaraky ny safany neninao tsy mahavita koa leo mika mbo hiaraky hiay aminao amin'ny raha manahaky an'iregny tena mialatsiny aminao leo mika ka ny sainty no latsaky ny ranomasony bakeo ilavy de nandohaliky agnamiko hifona ka zay ny gn'antony hiviako eto fie hifona tsaroako aby gny raha vitanao tamiko zay mifonao fi meo sansy farany le ao neny ndao tsika holy tsisy mahasolo gny plasinao neania tia ary tsy misy ampela nahavita gny vitanao tamiko ka mba rianao moa le ao fi milanao negny zo fiagnako zao neny mitsangana e mika ino raha ataonao toy mitsangana teo he de oka zay zaho mika fa nanaiky ny tianao mandrakizay fa nataoko voady taminao toko zao malahelo anao leo fa mitsangana teo iha haiko marigny hatsara-pagnahinao fi ary tena tsapako fa tena be famindra-poto koa iha tsy hagnaraotsana zay koa ao minoahy am'izay iha ka manao kory hoy neninao mbo manaka anao hitiahy sa manao ahoa agny amin'ny hôpitaly iny izao vonahakasy hoy malala ro nanao ny action iny de nitoira tao i nandesa agny amin'ny hôpitaly agny de nivolagniny ao mba handeha aminao atoy hifona ary i koa zao mivola te hahitanao iaho zay mba hifona aminao zao koa zao va tsy mana lahelo agnaminy aho ka fa zao mika tiako hainao mika fa iha tiako avao tiako koa le gny tokatragnoko laha gny sitrapoko hiaraka aminao mandramaty zay moa rognantsika zay ny karakaranao miaraka amin'ny gnanako zay ro adidiko voalohany ambony tany eto ka mba ampijalia koa le zao mika laha tena fa hiova marina iha valinao ane aho laha misy gny problème zao ro tokony hagnambaranao azy voalohany amin'ny mahavalinao ahy fie tsy magnampoly anao an'iregny koa ao tia tsy mahavita koa ao tena entsaky aho entsaky anga koa ao mba hifona am'rozy amivaly eo de amrindra koa mandroso moa iha sady manao fety be koa tao zahay ato zao va soa fevi aho zao de toizatsika avao zany toy fety toy androany la roso moa zahay gny nilitsy an-tragno agny avy de nifona tamin'ny ray aman-dreniko teo mika babako ro amineniko moa tsy nagnino azy azo ny fahaindreo i fa nahaignainy ka zay ro nandrambesandreo azy la hafalia moa gn'andreo mbo nagnanagnanatsy anay koa nireo bakeo nigny mbo nitohy avao gny fety i lafa niavy gny harivariva gn'andro roso zahay telo mianaky handeha amineniny amin'ny hôpitaly agny ko lafa zahay ro niavy agny avy de nifona agnamiko neniny laha gny nambaran'ny dokotera taminay moa tapaky lalandraha hoe i azo nitaitsy mare no mbo diso fanantena koa tamin'ny raha nataony malala regny haky la nanjary malemy le njaraha igny la tsy afaky mitsanga fa gny sainy moa tsy magnahy soa i moa la mbo mahavita mihetsiketsiky tagnany regny mahavita misakafo moa leka nanomboky teo moa i la nipetraky aminay agny malala moa la nigadra sazy la agnatin'ny 5 tao raha igny moa mbo nampiendro koa hoe namono any neniny la vo maiky ny tombo gny saziny araky ny vaovao reko am'izao kombo hoe ny fanambaly doda Rome Julia gnazy namako regny hasoandraha le zay nareo ampela manahaka io na fa manambaly na mbo tsy manambaly tianao gny tokatranonao va tianao hoela gny fanambalianao ny mandefitsy avao ro zava-dehibe voalohany laha magneky gny valintsafanao ny fandefera nefa misy farany mety tsy ho zakanao koa raha zay nefa ka mamono fo lafa tsy zaka aleo miala lafa feno gny kapoaky
manaovagny soa avao agnatin'ny tokatrano ao. Tsy ho alegno ny valinao igny ndra ombiombiagny soa vitanao ndraiky andro agny, sady mety ho igny ro hambimpolo ny eritseritsiny. Mbo hilanao i lafa farany, mbo hanegny avao i amin'ny raty nataony aby regny. Nareo johary koa ny fankapanahy laha misy avao, ekeko zay, sady gnampela sasany koa moa ro mety hilanao. Tsy misy hahazakan'izao fifampirafesa zao, fa matoa valinao miaritsy de tokony mba heritseritsy avao koa iha zay fa fitiavany anao an'izay vogny fitiavany mitokatragnony, ka de mba magnararaotsy loatsy lehy. Fiaigna toy aneo mivalibaliky manahaky any toetrandro avao. Kasatsika teo ny tantara indray miheno zay nampitondrana ny lohateny hoe Tokatranoko, Fizarana faharoa sady farany. Izany tantara izany dia nalana tamin'ny tsanganasany SJT, ka ireto aby ny mpamelona ny tantara: Clémence, Bona, Efrazie, Santatra, Haingo, Julien, Gérald, Brooklyn, Doris. Nandray feo sy nanantotosa SJT.